עוד דבר אפשר להתחיל. אני רוצה להקדיש השיעור הזה לעילוי נשמת הילה קיינגטה בת נעמי. kan nau mo hila khiang te pi Naomi fanu tharau choi sanan hi tu suri kan hananga chonin ke mani amisel te po indo na wala kan oma chung kan chang atu le pathian ni na kan chung azang ina alantira kan ali te po thlen wat he anturin chu chinga chu ni se kanon hanang o to efsal hat khil טוב, שלום לכולם. שומעים אותי? כן? ken somi יצחק? otka שומעים? אוקיי, מצוין. טוב, אז אני אדבר על שיעור שעכשיו אנחנו מתחילים נושא חדש בשיעורים שלנו בכולל, וזה הכשרות של המאכלים. כשרות המאכלים בדגש על הנושא של תולעים, תולע חרקים שבאוכל. אנחנו יודעים שיש איסורים שקשורים לאוכל, מה מותר לאכול, מה אסור לאכול. התורה מרחיבה בזה ונותנת לזה הרבה דגש. למשל, מה הסיבה, למה זה כל כך חשוב? האם זה שונה מאיסורים אחרים? יכול להיות שיש דברים שהם יותר חמורים, אבל בנושא של כשרות המאכלים יש חומרה מיוחדת. למה? כי זה דברים שהם נכנסים לתוך גוף שלנו. בניגוד לעבירות אחרות, שהן חמורות מאוד, חילול שבת, דברים כאלה, אבל אדם עושה זה חיצוני לו. לעומת זאת, אדם שאוכל משהו שאסור לאכול, זה נכנס לתוך הגוף שלו, זה כבר נהיה חלק ממנו. אז הוא יכול לעשות על זה תשובה, אבל כבר יש לו כבר משהו אסור בתוך הגוף. זה דבר אחד. דבר שני, האוכל, התורה כותבת על זה, שאל תטעמו בכל אלה ונתמתם בם. קצת נושא של עברית, נתמתם, בפשטות הכוונה לטומאה, אל תהיו טמאים. אבל זה כתוב בצורה קצת מוזרה, זה כתוב בלי א'. מה זה נתמתם בלי א'? חז"ל דורשים שהכוונה זה כמו טמטום, כמו משהו אטום. זה גורם לי לאטום את הלב, את הנשמה, את הרוחניות. כשאני, אם חלילה, או מישהו אחר, לא משנה, אוכל משהו לא טוב, משהו לא כשר, זה חוסם לו את הקשר בינו לבין הקדוש ברוך הוא. עכשיו הוא פחות יכול להתרכז בתפילה. עכשיו הוא פחות יכול להבין דברי תורה. עכשיו הוא מרגיש יותר רחוק מהשם. זה דבר שהתורה מדברת בעיקר בהקשר של מאכלות אסורים. רבי יצחק, אתה רוצה לתרגם עכשיו? to tuna kan subject kan soi tur hi ei tur lampang mo ani do na ka sut kung ene nan kung kai do ani do na tia tolaim shangai nga tero tolaim kan ti chuanin biso tong hin tolaim chu e kha i Trắng Khoan, phật, mo trắng khoan, phật, chang pat chu khoan, chang trắng pat phật, an che khoan. mo sau đấy i trắng phật hatiang ang thì en ra en thì kung khai khai ho kha ani do na ran nong sik te ro te ho kha ni do ni chu chu kan tora hian in ei a phal lo ni atora in ziak dani chu mo kan tora chuanin thil ei phalte le ei phallo te kha a soya kha chu kan hrianga chuanin khami tolaim chungchang kha kan tora kha hian aron soi wol le thade hlek ta enga tinge chu apoi mo tak kan ti chuanin kan zir che ngai ta ni thil theng khat hetiang a nge khamur kan ti mo thalo zok sual na sang zok po om don lom ni kan ti chuanin om thei manga amaro chu tu samche ka hianin khami tora ina aron aron soibik na like te kha ama ni na kong ro ro a sual a poi thui zia kha kan soidon ni e ei tur chung chang kan ka lu chu sual na chen khan dang ne na kan te khin chuanin ai nang lo thei ta te khin nan sabat bo che te kan mit kan vel phim phur lo te thil dang te po aw manga sual na sang kha ama ro chu setiang sual na hi kan pon lampang mo an tin na sabat kan po che chuanin
pon kan pon lampang thil kan vokal chu ka amo kan vati kan vathil ti te ni don ta ni mase tur ero chu kan taksa kan thun lu ni wangin kan taksa kan thun lu kan phim phun lo wang kan thun lu kha chu ke ma ni bet ta tlat ta ni chuwa chun hu chu siam thei tho na chungin mase chuwa ka siam no nga po min ti khai lak thei tur je po kha kan mu thiam tang angai da ni kan tora chuanin heng thil te hi ei su in te bol hlo su ti a inject ta ni chu ni tam tem kan ti mo a hebrew wa thumal kan en chuanin khalai khanin hebrew thumal ka kal phunga chuanin alif kha atel tur chu ni ya mase hi alif kha khalai chu khanin atel talawa atel lo chuan nge om je ti kha tora mi thin khanin kan hmu thian na tur khan min zir ti don dan ni chu la tom kan ti wa daron na ta a chu dang mo dang a hei ti phui tlat ti na aron ko ka chu mi om je chu hetiang thil thalo le tur chung changa kan film khur lowa kan ngai sak lo chuanin chuanin kan tora hriat na tur le kan thil hriat theina tur na te khin nan tong trai na ni sang te ka vana ka pek ve thei mi lo le enten tora zir te na poni sang te ka hriat hiam ve thei mi lo le tiang chi khlai khanin kan fin na le tora kan thiam him na kong kha min dal sak ani an ti ni chu wang chuanin chu ti anga kan thil le kan thil da lu ngo to la im kan la lu na khanin tora thiam na tura har san na min pek chu sai lo kan tora she thiam na tur kha min dan sakani te ni טוב, רב אבשלם שק. בתוך הנושא הזה של מאכלות אסורות, יש את הנושא המיוחד של תולעים, של חרקים בתוך האוכל. התורה בפרשת שמיני, בספר ויקרא, פרק י"א, פסוק מ"א עד מ"ד, 4 פסוקים, כן? פסוק 41-44, בתוך 4 פסוקים היא חוזרת 5 פעמים על האיסור לאכול רמסים, רמסים, שרצים, זה אומר, הכוונה חרקים וכדומה. חוזרת על זה 5 פעמים, לא לאכול ולא לטמות. זאת אומרת שהתורה מדגישה את החומר של האיסור הזה, זה ממש חמור. זה אפילו יותר חמור מלאכול גמל או לאכול חזיר, למרות שאם היינו נותנים לך, אם בן אדם יהודי רגיל, נותנים לו גמל או חזיר לאכול, ישר היה, חס ושלום, הוא היה משלם הרבה כסף בשביל לא לאכול את זה. אבל למעשה חרקים זה יותר חמור, כי על כזית, כמות של כזית של חזיר, חוץ מכבודכם, אדם עובר על לאו אחד, כי התורה פעם אחת אמרה לא לאכול חזיר. נכון שחוזרת עוד פעם בפרשת ראה, בספר דברים, אבל העיקר נכתב בספר ויקרא, פרשת שמיני. אז אדם עובר על לאו אחד כשהוא אוכל חזיר, אבל כשהוא אוכל חרק קטן, הוא עובר על 5 לאווים, זאת אומרת שזה יותר חמור. למה התורה כל כך מחמירה ומזהירה על העניין הזה של חרקים? הסיבה היא דווקא בגלל שהם כל כך קטנים, וקשה לבדוק, ויותר קל לזלזל בדבר הזה. התורה מזהירה, אומרת, תיזהר, דווקא בגלל שזה קטן. אני אומר לך, אתה צריך זהירות יתרה, יותר להיזהר, ולהישמר, לא לאכול דברים כאלה. שוב, כל חרק קטן זה יותר מכזית של חזיר. בסדר, צונזום לרגע. כאן thil soi lai hi vaigra kan ti levitika sa khanin kan hunga bung som pakhat na lai borvel khamo kan sel chonin parasha shmini kan ti khanin ain zekani khatiang ang kharakim kan ti chonin tola im ne ning kung kai tho ne ran dung tero te ho kha an tam kara te mo khoi lai kara te mo thil rep kara te khan om thei om tam ta ni chu ho chu lai ba thiên ni na atora a phal lo zia le a poi mo zia le film khur dor min du zia kha voi nga ngot mai kha a rom zia ani chu mo chu enga tinge tora chon chu ting em ma ngai poi mo a film khur tura ti
ta ti chu tiang hianin anon soi fia da a tora hian tiang hianin he tiang ang chung changa phim phur tur he min du a adik tak chuanin sahong sei polo ei point dai la khazir vokte polo ei point dai la voksa te pawh mo khating ai ma khanin asual na kha asang zok ani adini chu che de kan tinga kan mu ka fia te kan te chuanin tuna hianin voksa hi ka zai tiat lo ei pal ta la mo lo ei pal ta la khating ei chuanin khami i bo chet na kha thil sual pakhat bo chhia angin soyani ta ni chu bo chet na pakhat amero chu parasat re e ate po kin le hunga khati ang thil fiana bo chet na lakata shemna in lalo pathian na shemna apek ang chi so na san zia le so na ina bo chet na ina shemna tu chungchang a soya chuanin kharakim kan ti ran nung te ro te mo te ro te si sen te te vele kan ning chu chung pakhat ei chuan in bo chet na panga mo huak nga an ti kan soi mai thin ta a kha tiang kha ani ni om je chuan in voksa ka zai khat AI khanin ran nung te ro te pakhat ei kha asol na kha le ngangot na sang so ti na ni chu ti chuan in enga tinge tora hian in chu tiang em a film phur tur min ti tak min warning tak ngo kan ti chuan in min vok han tak kan ti chuan in ai ran nung chu an te em a in khati ang khara kim ho kha mu po an har sa em boka tin khati am an te ta wang le mu har sa ta wang kha ni mi tam takin a ho mai mai ta ting te mai mai chu ti a ngai sam kha a ola wangin khami ngai sam na kha Ito school ka hin lang ti a turo khanin po ito. min kuai lu zung zung ta thina ni chu wang chuanin film khurangai a soitong khanin ran nu pakhat ei kha voksa ka zai khat ai khanin asol na kha asang ta fe ni טוב, יש כאלה שיגידו, אולי אפילו יש כאלה שאומרים, כבר עכשיו, הרב, אתה מגזים. מה, אנחנו... כל כך זה חמור? אני לא זוכר את נגיד, את אבא שלי, סבא שלי, שהיו כל כך בודקים כל דבר מחרקים, ולפעמים זה נראה כמו איזה שיגעון חדש. מה, ככה היו בודקים תמיד? ככה היו עושים תמיד, בודקים, מחרקים, הכל? כאילו, יספרו לך אנשים על זה שבאמת זה לא היה ככה תמיד. התשובה היא שיכול להיות שזה לא היה ככה תמיד, משתי סיבות. א', היה חוסר מודעות בקרב העם. החכמים ידעו, אבל אנשים שפחות חכמים, פחות ידעו. הם לא ידעו שבצמחים כל כך מצויים, כל מיני ירקות עלים, יש בהם חרקים, הם לא ידעו את זה. זה דבר ראשון. דבר שני, גם שיטת הבדיקה לפעמים היא מאוד קשה, כי החרקים הם לפעמים באותו צבע של הירק, יכול להיות על חסה ירוקה שיהיה חרק ירוק, ועל משהו לבן, בתוך קמח לבן, יהיה זחלים לבנים, והם קטנים, קשה לראות אותם. זה דבר שני. דבר שלישי, היום המצב הוא שונה מלפני כמה שנים, לפני כמה עשרות שנים, ודאי לפני כמה מאות שנים. שהיום אנחנו מביאים אוכל מכל העולם לכל העולם. מביאים ומאחסנים בתוך מחסנים ענקיים. אנחנו לא מביאים רק את האוכל, אנחנו מביאים גם את החרקים, גם את התולעים, וכל מיני בעלי חיים, שלפני כמה שנים בכלל לא הכרנו אותם. בכל זמן קצר באים לפה עוד ועוד חרקים, שלא היו פה בכלל, והם מתרבים והולכים כל הזמן. ולכן צריך לבדוק את זה. אנחנו יודעים שיש הרבה בעלי חיים שלא היו בכל מיני מקומות בעולם, עד שהתחיל המסחר המודרני, שמביאים בכל מקום, במטוסים ובאוניות, וכן, ומתפשטים, הבעלי חיים מתפשטים מאוד מהר ככה, שהרבה הרבה הרבה סוגים של חרקים
שיש היום, בכלל לפני כמה עשרות שנים לא היו פה. אז, אז אם פעם יכול להיות שהיו ירקות שפחות צריך לבדוק אותם, פחות היה צריך לבדוק אותם, היום צריך עוד יותר לבדוק אותם. tia hian min an soi the ni te ti ni a then chuan in hetiang kher kher hian in tunge zo chu lo zo chin kherang ra itiru tuk lo mo hetiang em chu tum ma pon an som thei ka ring lo thil chero te te tunge ang ting an mu thei kher kherang an mu thei kher kherang kan pi le pu te po han ting em hin lo an lo ti kher do nem ni kan nu le pa te pon hetiang an thlang fai chu kan ria an tam te pon lo chum thina e chome thai te pon lo ti chin thina an lo siam thina mà xây ang em hi chuan in an ti po ka ring lo ti amo a he ting chuan an ti hi don mi ti khan zo na po kha lo thei ni mà se kan hriat tur chu an soi po chu dik theia an dik lo thei moka he ting hen chan na kha pahnih pathum run ta lang tai la ti ni pakhat na chuanin mi in an hriat lo wang pon an bo che thei ni a chan chu nam mi pui tam tak chuan an zir lo wa an ngai sak lo wa a poi mon ten an hre lo ta ma se kha khami ngan ti tora mi theme chuan an hre mem ta an zir tir tho ni ma se mi zong zong kha tora siu na angkal pe ve ta khel lo angkal ta khel lo wa tora mi thin te pon in an va zui nan va shil khel lo thei ta ni kha ti ngani wang khanin tun ma po khanin mi pui tam tak chuan an zir lo wangin an lo bo che tho an lo bo che thei tho ni pakhat na pahina chuanin engtin nge kan thlan thin mo a system kha kan en chuanin chan chu ran nung te ro te te ho chu à chắc hay thay rong khéo khéo đi anh lâu ta ta chơi đó khá sắc kan ti an tram kan ti te po kharakim kan ti ran nung kha rong sing te lo ni chuanin mu kha har sa em ni chu chuanin maida te po lo in ta se maida te po lo nei te la maida chunga khanin nge ran nung wa the kha avar rong var te lo ni chuanin mu a har sa em thin ani chu tiang zelin kan thai rong ang chi an lo ni phei phei chuanin mu a har sa a ti sol pal a ol em ani amero chu chu de anga film phur thu film phur em chung po khan po khanin ka kan ti sol ve thei tho boka atia ni amero chu ni thei patop chhuwa thanga mo film phur taka ti chu ti ti ya zong chu ani tho bonga ma se e abo chet pal thei tho ani voi ni din hun kan en vele thung chu ngai do tawlamo voi na chu din isera ma po hianin khovel ram sang sang atangin eitu kana lu to ni eitu ram sang sang kan lu da kan lang lu pa khan eitu chu kan lu lawa a eitu pa ka khanin ham khatiang ang a troi te mo a ange I kharakim ho te tel khang kana lu tel ta ni khang khanin kharakim dang ti men kharakim ba ti chu ran nung dang ran nung te ro te dang a in siam ma kan me she lo ran nung dam ta ka in siam chop ta thin da ni khamini wang khanin tun la ei tura hianin khatiang thil kha atam du tabik nu tukani tun mai ma khanin atam ta so thin ne san chu khating ran nung ho kha ron try dara thil sang sang ate mun sang sang ate tin huan a pon I se kan huan chin na hun te fu lo ni phei chuanin en dana kanin ko tanga te mo thai te kan chin ngo chuanin a che vel kha a lo fai lo chuanin ran nung me thian lo kha a ron pung sel thei ni chuti a kan te khin na tunlai khovel changkang to zo ka fel fai tur kan ngai lai khanin tunlai khovel changkang zo ka hianin khatiang ran nungin thla pun na kha lo tam zo le ta ka wang khanin man lai nen kan te khina karon compare don zonin man lai ai ma khanin tunlai a hianin heng kharakim kan ti ran nung ho hi aron try dar kha tam zo ka wangin kan film khur le zo langai ta zo ka ni נסיים רק כמה מיתוסים, נשבור כמה מיתוסים שיש בהקשר של בדיקה מחרקים. יש כמה שיטות שאולי פעם היו עושים, ואולי היום יש כאלה שעדיין חושבים שהן שיטות שהן מועילות להוצאת חרקים, וזה לא כל כך נכון. למשל, יש כאלה שאומרים שאם מקפיאים, פריז, אם מקפיאים את הירקות, אז זה בסדר. ובכן, אם מקפיאים את הירקות, באמת החרקים כנראה מתים, אבל אסור לאכול גם חרקים מתים. אין יותר כזה. אז, ואתה שומר על החרק כמו שהוא שלם, הוא קפוא. אז כמובן שזה עדיין בעיה. או למשל, אם שורפים את זה באש,
אם שורפים את הירק באש, אז, אז יכול להיות שחלק מהחרקים נופלים, אבל אלה שנמצאים בתוך הירק, אם זה ממש כאלה שבתוך בתוך העלה, או כאלה שבתוך הירקות כמו ברוקולי או כרובית, שהם הרבה פעמים מלאים בחרקים, איך אתה יכול להגיע אליהם? או למשל, אז אמרנו הקפאה או שריפה באש, גם לא רואה. גם הדברה, גם הדברה, רק הדברה זה לא מועיל. לפזר חומר הדברה על הירקות שמגדלים. שוב, אנחנו מדברים על ירקות שיש בהם חרקים. יש כאלה שהם לא מוחזקים בנגיעות, אבל ירקות שיש בהם נגיעות, רק חומרי הדברה זה לא מועיל. זה נכון שזה לא מאפשר שיתרבו שם הרבה חרקים, אבל א', יש, מי שמגדל לא רוצה שהירקות שלו יהיו רעילים, שאי אפשר לאכול אותם בגלל מרוב הדברה, מרוב חומרי הדברה, אז הוא לא שם המון. וגם החרקים עצמם מפתחים עמידות לחומרים. אם אתה שם עליהם עוד ועוד ועוד, בסוף יש להם כבר כמו מוטציה כזאת, והם עצמם מתרגלים לחומרי הדברה. אז רק חומרי הדברה זה לא מועיל. מה עוד לא מועיל? לגמרי, חומץ או מי מלח, שוב, חומץ ומי מלח, זה מועיל חלקית בלבד. זה לא מועיל, לא מוריד את כל החרקים. הדבר היחיד שיכול להוריד חרקים שהם חיצוניים לעלה, חיצוניים לירק, זה סבון. סבון כמו סבון כלים, כן? שוב, וזה מועיל רק לחרקים שלא נכנסו לתוך העלה ממש, שהתחפרו בתוך העלה. זה גם סבון לא יעזור. אבל, אבל חרקים חיצוניים שנתפסים על העלה, הסבון משחרר את האחיזה שלהם בעלה, ואז הם עוזבים אותו. וכמובן, כמובן, צריך להסתכל ולבחון היטב תמיד את העלה מכל הצדדים, ואז, ואז אפשר לאכול. thì chua din cái tiếng em mà phim phur thu là đi chua nín em tin nghe chung khara kim ran nung ho de chu kan ti fai ang kan ti chua nín a system kan ti a ti fai na kung sang hang chu a mà se chu tiếng system zong sang po chu kan du fu sam lo vek ani mel ni tu na chen kha chua din freezer a kan da lu da kan kan ti khong vek mayang mo thì kan ti hum vek mayang an ti da ni mà sẽ khá kim hậu ran nung hậu ha freeze la ida cho nên ăn không vek nan thing ei don ni chu mà sẽ ile hu na a khong ang khan ile mai don ta ai ran nung thi ei don ti na ni mai a sual ei tho don ti da ni nge philin don chong lo ni a chen cho nên kan hal hun lum mai ang an ti da ni nia thai an tam na te kha mo mai ya khan han liu ta la te kin nan tu na kan lo hal ani chuan kan hal ta an tam kha me chunga kan lo dan ta ni chumo chuan ma se ran nun kha chu tamai thein ta ni ma se then kha chu an thi nga a thai khan bet le don ta kham pha ti anga ti kha phong kim le lo da ni na broccoli kan tiang chi pa bol kan tiang chi ta chunga ran nung hi na kha ta ni ten fine har se em ni chu kha ti ho khamo chuan then le chuan in khomen hat baran ti chu atura ka mo atura kan ka bang kan ka thi mai do lom an ti ni wa se chu tin kan ti ni po chuanin a tha chung lo ni nge kan ti chuanin atur in kan hum ni anga chuanin kan ka hum nuwa khanin an tang le don tho ni chu khami thaya khanin tin pakhan le chuanin khatia nge khomer kan ti mo khomer chu a man ruwa atura kan ka khanin makdo mai hianin
ran nung te pawh khan kha kha an ve khana chu an thi puya ma se kan ka chuan in an lo in an lo in kha tu ra khan lo nun pui ve thei ta mai ya om zi om to thin lo ani chu chu bang chuan in atur ka atur kan ka vak pawh kha a lo rai chu om zi om a lo om to lo mai thina yan thi pha chu lo pawh ma se lo thi pawh lo ni pal ta se an bet tho ni chu an lo khan in chuan in a ti thla na dang le chu comments kan ti mo comments kan ti chuan in man ru chi khat a thur deuh suk ania ani lo ponin tui chi al mo tui chi al hmang te khanin kan ti thla thei ni ma se chung chu ti kan ti pawh chuan in a tlem te ai te chu a pon lampang ho deuh chau kha mo ho chau kha mo na ti thla om zi om lo ni chút tiếng anh trầm về tem mà thái về là ran nung ủng hộ cái tỷ khác thì nó đàn cháu chút sáu con chỉ hạt mua anh ấy chút tiếng sáu con mang cho cái nuôi cho nên kami khá tiếng không mấy hậu anh mà anh trầm mà thái về là anh nằm anh bị hiện là khá lâu bia lên anh ta sầu đồ ta này chứ mà sẽ chút bao nhiêu à bốn năm bằng châu khá anh là gì ta này đồ thu là sáu lô lệ ta này chứ em bốn này sẽ em tiếc anh tiếc cho nên chút tiếng tui chỉ là mo sabon mang te kan sin fai zo no wa chuanin kan keng kang ti ro ti anin chan chu kha kha na pon lam pang chu kha ana ti fai thei tho wang kha da chu lam pang kan en le tho tho ngai ni le chu amal than te a sir zong zong thira I pakhat te than ngai ni le chun tof יישר כוח, חזק וברוך, רב יצחק, יזכו וימצאו כולם. יישר כוח באמת תודה